Fakatapu ki he ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu pea mo e potu toputapu ni. Fakatapu ki he fānau mo e makapuna houʻeiki. Pea ʻoku ou fakatapu kia Teakovailahi Māsila mo haʻa tauhi fonua. Fakatapu foki heni ki he fahu ʻoku meʻa. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he ongo fāmili. Pea ʻoku ou fakatapu ki he siasi ʻi he efiafi fakakoloa ko eni, neongo ko e efiafi ʻoku faingataʻa. Fakatapu foki heni ki he Faifekau Pule ʻo e vāhenga Kolo Foʻou, ʻoku ne kau fakataha mo kitautolu he efiafi ni, Mele Mausia mo haʻa faifekau. Pea pehē ʻoku ou fakatapu atu ki he Potungāue ʻa Fafine, Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila ʻoku tau hualolo ʻi he pō ko eni. Fakatapu ki he pekia ʻoku ne toka ʻi hono fakalakepa. Tuku muʻa ha kiʻi miniti ke ʻoange maʻa e faingamālie ko eni maʻa e Potungāue ʻa Fafine ʻa Vahefonua Siasi Metotisi ʻo Aotearoa, ke mau fakahoko atu ha pōpoaki ʻofa pea mo ha talamonū ʻi he fakahekeheka ʻo e faʻē ko eni. Ko e failotu ko eni, ko ia pē ʻoku mou meaʻi kakai fefine, ʻoku makatuʻunga ia ʻia Vaimoana Manukia Kaeumātoa Kasetaufa. Koeʻuhi ko hona fatongia ʻi he vahefonua kakai fefine ʻo Nuʻusila ni, ko Vaimoana ʻoku tokoni palesiteni. Ka ko e kiʻi faingamālie ko eni tuku ki he kau faifekau ʻo e vāhenga ngāue pea mo e vahefonua, ke mau fakahoko atu ha kiʻi failotu fakamāvae mo tala ha pōpoaki ʻofa ki he faʻē ko eni kae ʻumaʻā ʻa e ongo tokoua ko eni ʻoku huki tonu ai ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻo e efiafi ni. Leva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Ko e folofola hini ʻe kamata ʻaki ʻa e failotu ʻa e Potungāue ʻa Fafine. Ko e 563 ʻo e himi, 563, kātaki ke mou meʻa hake ke tau hiva. Ko e hā ʻa e vai koloa, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e fē ʻa e vai fakanonga, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻE, ko e toki vai, vai mahuʻinga lahi, vai ola ʻo māmani, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Kātaki te u lau atu pē ʻa e ua ka toki hiva mai hono tolu e konga. Ko e hā te u holo atu? Taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Meʻa ʻe hōifua ai? Taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Veesi hono tolu. Ko e fē ʻa e vai fakamaʻa? Taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻEku ngaahi angahala? Taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Kau ka tuʻu mei he pekia taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Te u lau atu pē ʻa e nima ʻo e konga kae kātaki ʻo toki hiva mai he veesi fakaʻosi. Meʻa ia te u tuʻunga-naki, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻI he fakamaau lahi, ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Veesi fakaʻosi. Meʻa ko ia te u hiva ʻaki, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Lolotonga te u ʻi langi, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻE, ko e toki vai. Vai mahuʻinga lahi. Vai ola ʻo māmani, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e folofola ʻe lau maʻa kitautolu he efiafi ni, ʻe fai mei ai e failotu he efiafi ko eni. Ko e meʻa fakahā kia Sione mei he Taʻehāmai. Vahe 7, ʻa ia te u lau mei he veesi 13 ki he veesi 17. Ko e meʻa fakahā kia Sione mei he Taʻehāmai, vahe 7, kamata lau mei he veesi 13 ʻo tuku ki he veesi 17. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e lau ʻa e folofola. Pea naʻe tali ʻe ha taha ʻo e kau mātuʻa ʻo ne pehē mai, Ko hai ʻa kinautolu ʻoku kofu hinehina? Pea ko ʻenau haʻu mei fē? Pea u pehē kiate ia, ʻEku ʻEiki, ko koe pē ʻoku meaʻi. Pea ne meʻa mai, Ko eni ia ʻa kinautolu ʻoku haʻu mei he mamahi lahi, pea naʻa nau fō honau kofu ʻo fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku nau ʻi he ʻao ʻo e taloni ʻo e ʻOtua, pea ʻoku nau tauhi kiate ia ʻi hono temipale ʻi he ʻaho mo e pō. Pea ko ia ʻoku ne ʻafio ʻi he taloni, te ne folahi ʻa e tāpanikale ʻo hono sikaina kiate kinautolu. ʻE ʻikai te nau toe fiekaia, ʻumaʻā hanau toe fieinua, ʻumaʻā ha momoʻi lave kiate kinautolu ʻa e laʻā, pe ko e ngaahi meʻa fakavevelahia. He ko e Lami ʻoku ʻi he loto taloni te ne tauhi kinautolu ʻo hangē ha fanga sipi. Pea te ne tataki kinautolu ki he ngaahi matavai ʻo e vai ola. Pea ʻe holoholo ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga he tala fakatapu ʻoku aofaki kakato he fineʻeiki Palesiteni ʻa e kakai fefine Metotisi Vahefonua Tonga. Kae ʻatā mo au ke fai ha kiʻi poupou nounou ʻaupito ki he lēsoni kuo tau fanongo ki ai. Ko hono ʻuhinga ē mo hono mahuʻinga ʻemau lele mai, mo ʻemau ʻi heni ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ko e ongo taʻokete ko ē, Moana kae ʻumaʻā Toakasi. ʻOku ou feinga pē ke kiʻi sio kia Moana mo Toakasi. Ka ʻoku ou sio pē ʻoku na mata fiemālie, pea u fiefia. Mahino ikuna ʻa e faʻē ko ʻAna Peseuhi. Ko eni ʻa kinautolu ʻoku haʻu mei he mamahi lahi, pea naʻa nau fō honau kofu ʻo fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko e kau ikuna. Kapau te tau talanoa ikuna, ʻoku tau fakakaukau ki ha feʻauhi ʻoku fai. Pe ko e sipoti, pe ko e ako, pe ko e hiva, ngaahi meʻa pehē, ʻoku mou meaʻi pē. Tau sio ikuna kitautolu. ʻOku tau sio ikuna kitautolu. ʻOku tau fiemaʻu ʻa e ikuna, kapau ʻoku fai ha feʻauhi ʻakapulu, ʻoku ʻi ai ha tofoha ʻoku vaʻinga ai, ʻoku tau fiemaʻu ke ikuna e timi ʻoku kau ki ai hoto foha. Pe ko ha faʻahinga sipoti. Pea kapau ko ha feʻauhi ako, ʻoku tau sio ki he ikuna, ki he lavameʻa ʻetau fānau, pe ko e tokotaha ʻoku feinga ako. Pea ko e faʻahinga meʻa pē ʻoku fai ai ha feʻauhi, ʻoku tau sio ikuna. ʻIkai ke ngata ai, ko e ikuna ʻoku fai, ʻoku fiemaʻu ʻa e ngaahi meʻa ia ke fai ki ai. Lahi e ngaahi meʻa ke fai ki ai, kae maʻu e ikuna. Ko e sipoti, kuo pau pē ke fakamālohisino, pau pē ke talangofua ki he kau faiako. Pea kapau ko e ako, pau ke te tōtōivi kita ʻi he fai e ako mo e feinga ʻoku fai, koeʻuhi kae maʻu e ikuna. ʻE maʻu ko e ikuna, tau ʻiloʻi kotoa pē, holo e pupuha, holo e loʻimata, ka ko e fiefia pē. Ka ʻikai ko e kiʻi fiefia pē, ko e fuʻu fiefia ʻoku lahi. Ko ia ʻoku feinga mo ngāue mālohi, ʻoku ʻi ai hono pā. ʻI he vaʻinga ʻakapulu, ʻosi ko ē ʻa e vaʻinga, pea ʻoku ʻi ai leva e kiʻi pale ʻoku ui ʻo pehē, ko e tokotaha ko meʻa, ko ia ʻa e player of the game. Fiefia ʻaupito e tokotaha pea ʻoku ʻi ai hono kahoa, fakahoaʻaki. ʻI he ʻuluaki, ua mo e tolu, ʻi he ikuna he sipoti, ʻoku ʻi ai e ngaahi kahoa, pe ko e kahoa koula, pe ko e siliva, pe ko e polonise. ʻOku ʻi ai e ngaahi pale paʻanga ʻoku foaki ʻi he malaʻe ʻo e ako, pe ko e scholarship. Pea ko e pale kehekehe ʻoku foaki maʻa e kau ikuna. ʻOku sio pehē ʻa Sione ʻi heʻene vīsone naʻe fai, ko ʻene mamata ʻana ki loto laʻe, ki he kau ikuna. Ko e mamata he vīsone naʻe fai ʻe Sione ki ha fuʻu kakai tokolahi. ʻI he vahe 7 pē ʻoku talanoa ki he tokolahi ʻo e kau mātuʻa ʻoku nau ikuna, ko e toko 144,000. Ko e kakai tokolahi ʻa e kau ikuna ko ē. Ko ia naʻe mamata ki ai ʻa Sione ʻi heʻene vīsone naʻe fai. Kuo nau ikuna ʻa e pue ʻo e moʻui ko eni, ʻa e mamahi, mo hono ngaahi faingataʻa kehekehe ʻo e moʻui ko eni. Ko e mata vīsone ʻa Sione ʻo hangē ko ia naʻe sio ki ha kau māʻoniʻoni ʻi he langi. Pea hoko ai mo ʻene pehē, ko eni ia ʻa kinautolu ʻoku haʻu ʻi he ngaahi mamaʻi lahi. Pea naʻa nau fō honau kofu ʻo fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻI he kuonga ʻo e Tuʻi Loma, meaʻi pē ʻe he kau faifekau Naʻe moʻui mamahi ʻaupito ʻa e kau Kalisitiane ʻo e ʻaho ko ia, koeʻuhi pē ko ʻenau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Aʻu pē ki honau fakapō. Aʻu pē ki hono tutu kinautolu hūfanga he fakatapu. Ka naʻe ngāueʻaki ʻe Sione ʻa e lēsoni ko eni ke fakalototoʻaʻi e kau Kalisitiane ʻo Kalisi ʻi he taimi hono fakamamahiʻi kinautolu mo hono fakatangaʻi. Ko e taʻataʻa ʻo e Lami. Naʻe mamata Sione, hangē ko ia ko e lea ʻoku fai ki he fuʻu kakai tokolahi, ʻa ia ko hono ʻuhinga ʻenau ʻi loto langi mo e ikuna naʻa nau fai, koeʻuhi naʻa nau hao mai he ngaahi fuʻu faingataʻa lahi mo e mamahi. Pea tala mai ʻe he ʻaposetolo, ko e teunga ʻo e kau ikuna ko eni, naʻa nau teunga hinehina kotoa pē. Ko ʻeta mamata ko ē ki he lanu hinehina, ko e lanu ʻe maʻa, ko e lanu ia ʻe māʻoniʻoni, ko e lanu ʻe melino. Ko ia ʻa e teunga naʻe tui ʻe he kakai tokolahi ko eni, naʻe mata vīsone ki ai ʻa e ʻaposetolo. Lahi ʻaupito ʻetau ngāueʻaki ʻa e teunga hinehina ʻi heʻetau ngaahi kātoanga, ʻi he mali, ʻi he pēfitei, ʻo aʻu pē ki he pekia, ʻoku ʻi ai pē ʻa e siasi, ʻoku ʻi ai pē ngaahi matakali ʻoku nau teunga lanu hinehina ʻi heʻenau faʻahinga tui pē ʻa kinautolu, ʻo nau ngāueʻaki ʻa e lanu hinehina. Houʻeiki fafine, ʻamanaki teu ʻetau tali ui Setipiteki. ʻOku tau maheni pē ʻi he Sāpate fakaʻosi, ʻoku tau teunga hina kātoa kātoa pea ʻai mo e kahoa kula. Ko e teunga ʻo e maʻa mo e māʻoniʻoni. ʻI he tohi ʻa e palōfita ko Sākalaia vahe 3 veesi 3 ki he 4, naʻe ʻafioʻi ʻe Sihova e kofu naʻe tui ʻe Siosiua, ko e ngaahi kofu ʻuli fofo. Pea ne folofola mai, huʻu ia meiate ia. ʻOku ʻikai ke feʻunga ʻa e pēteliake ni ia mo e kofu ko ia. Ka te u fakakofu ʻaki ʻe au ʻa e ngaahi kofu lanu hinehina. ʻOana, Kamato Kasi, ʻa e ngaahi tokoua, ʻa e fānau mo e makapuna, ʻa e fāmili. Ko ʻeku tui, ko e faʻē ko eni, kuo ʻai hono teunga hinehina. He ʻoku kau ia he kakai tokolahi ʻoku talanoa ki ai ʻa e mata vīsone naʻe fai ʻe Sione. Kuo na ikuna ʻa e ngaahi mamahi lahi ʻi he pue ʻo e moʻui ko eni. Naʻe huʻi ʻa e ngaahi teunga ia ʻo e māmani ko eni. ʻA e ngaahi teunga ko ia naʻe tokanga ki ai ʻa e ʻaposetolo ko eni, huʻi ia. He ʻoku ʻikai ke feʻunga ia mo ia. ʻA e teunga hina ko ia ʻoku feʻunga mo ia. Koeʻuhi ko e hā? Kuo ne ikuna ʻe ia ʻa e ngaahi mamahi ʻo e māmani ko eni. Ko kitautolu faʻahinga ʻo e tangata ʻoku tau sio ki tuʻa. Ka ko e ʻOtua ia ʻoku sio ki loto. Pea ko e teunga hina ia ko eni ʻoku tokanga ki ai ʻa e ʻaposetolo. Ko e teunga ia loto. Ko e teunga ia loto. Pea ʻoku fiemaʻu ha kau ikuna. Pea ko e kau ikuna ko ia, kuo pau ke fō honau kofu. Ke fō ʻenau moʻui ʻa kinautolu ʻi he taʻataʻa, ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻOku fehiʻaʻia e ʻOtua ʻi he teunga ʻoku, ʻi he ngaahi loto ʻoku ʻuli, heʻikai ke fai ha ikuna ia ai. Pea ʻoku fakamahino ia ko e kakai ko ia ʻoku ʻikai pē ke fai ha feinga, ʻoku ʻikai pē ke fai ha fakamālohisino, pe tokanga ʻi he moʻui ko eni, ke maʻu ʻa e pale ʻo e moʻui ʻoku taʻengata. Ke tau ʻai e loto ʻoku maʻa mo foʻou. ʻOku ou tui pē ko e faʻē ia ko ē, naʻe ʻi ai hano taimi feʻunga ʻona. ʻI ai hano taimi feʻunga ʻona. Toka naʻa ne fai Naʻe fakalaulauloto ia. Naʻa ne feinga ia he taimi ko ia ʻene talitali he taimi ʻa e ʻOtua ke huʻi atu. Ke huʻi atu ʻa e teunga ʻoku tonu ke huʻi. Kae ʻai ʻa e teunga hina, ko e teunga ia ʻo e maʻa. Ko ia tokanga ki he failotu ko eni ʻa e Potungāue ʻa Fafine. Ko kinautolu ʻoku ikuna, pe ko kinautolu ʻa e kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai ko e kau Kalisitiane lea pē. Ka ko e kau Kalisitiane kuo mātuʻaki fō ʻenau ngaahi moʻui ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko e taʻataʻa ʻo e Lami, ko e taʻataʻa ʻo Sisa. Ko e fakakaukau ʻa e Kalisitiane, ko e taʻataʻa ʻoku ne fakahaaʻi, ʻoku ne fakahaaʻi ʻa e mate. Pea ko ʻetau pehē pē ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, ʻoku mahuʻinga tatau ia mo e pehē ko e pekia ʻa Sīsū. ʻI he fakakaukau ʻa e kau Hepelū, ko e taʻataʻa pe toto, ʻoku mahuʻinga tatau ia mo e moʻui. Ka lahi e tafe ʻa e toto ʻi ha lavea, ʻoku pehē kuo ofi ange ia. Ko e ofi ange ia ʻa e tokotaha ko ia ke mate. ʻI he fakakaukau ʻa e Fuakava Foʻou ki he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku malava ke kāpui ʻa e pekia. Ke kāpui ʻa e meʻa kotoa pē naʻe fai ʻe Kalaisi ʻi heʻene moʻui mo ʻene pekia. Ko ʻene moʻui mo ʻene pekia, ʻoku taʻemalava ke fai hano vaheʻi ke na takitaha maʻana. ʻOku fakanatula pē ia ke na fakataha pē ʻi he taimi kotoa pē, maʻu ai pē. Mei he Fuakava Foʻou ai pē, ʻoku malava ke maʻu ai, ke malava ke fakamolemole ai ʻa e angahala ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻIkai ke ngata pē, ʻoku maʻu ai foki mo e melino. Ko e mahuʻinga ʻo e taʻataʻa ʻo e Lami ʻo Sīsū, ʻa Sīsū Kalaisi maʻa e tangata. Ko e fuʻu kakai tokolahi ko ē, 144,000 ko ē naʻe mata vīsone ki ai ʻa Sione. Ko e fuʻu kakai naʻa ne sio ki ai ʻi langi. Ko ʻene sio ki loto langi. Ko e fuʻu kakai hangē ko e talanoa pē ʻa e folofola ʻoku tau fanongo ki ai, naʻa nau hao mai mei he mamahi lahi ʻaupito. Ko honau teunga ko e teunga hina. Hangē ko e lea ʻoku fai, ʻi ai e taimi feʻunga ia ʻo e faʻē ko ē ke lava ke huʻihuʻi ʻa e ngaahi teunga ʻo e māmani ko ē, kae ʻai e kofu hinehina ke ne hū mo ia ki loto langi. Naʻe ʻosi teu pē ia kiate au. Kāinga, ongo fāmili, kiate au pau ʻa e pekia. Pau ʻaupito ia. Pau e hala ia mo e founga ʻo e faʻē ko eni. Ko koe nai ia, mo au ko eni, ʻoku fai ki ai ʻetau tokanga. Manatuʻi kapau te fie ikuna ha faʻahinga meʻa, kuo pau ke te ngāue mālohi ʻaupito, ʻaupito ki ai. Pea te feinga ke maʻu ʻa e ikuna ko ia. Ko e fuka ē ʻoku fokotuʻu mei muʻa. Ka ko e lele ʻa e tokotaha lelei mo e tokotaha sipoti, ʻoku ne siofi ʻa e fuka ke aʻu ki ai. Pea ko ia pē ʻuluaki tau fanongo ki he lea ko ē, ko ia ia ʻoku ne ikuna. Ko e pū eni ʻoku tau fai ʻi he moʻui ko ē. Ko e lova eni ʻoku tau fai ʻi he moʻui ko ē. Ko ʻetau pue mo ʻetau lova ke tau maʻu ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. ʻIkai ke ngata ai, kuo pau ke tau ikunaʻi kitautolu kae ʻai ʻa e kofu hina ʻiate kitautolu. ʻO hangē ko ia ko e tui ʻoku fai ki he faʻē ko ē. Fiemaʻu ke fō hotau kofu, ke fō ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ke ʻave hoto sino ʻo fanga he fakatapu ʻo ʻai ki he misini fō, ʻikai. ʻE maumau ko ē. hotau loto. Ko ia ʻoku fiemaʻu ke fō. Pea ko e meʻa fō, ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Kapau ʻoku ke fie hū ʻi he matapā fāsiʻi, ko e matapā ia ki he moʻui taʻengata. Kuo pau ke fō ʻa e loto. Kuo pau ke fō ʻa e moʻui ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Ka tau ʻinasi he moʻui mo e pekia ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻa ke tau ikuna, he kuo ne ikuna. ʻOku talanoa e ngaahi Saame, ko Sihova ʻa e nonga mo e fiemālie ʻi he taimi ʻo e mamahi. Saame 23 veesi 4, ko e kakai kuo ikuna, kuo fai ʻe he Lami honau fakafiemālie, mo honau fakahaofi, mo honau fakamoʻui. Saame 46, ʻuluaki veesi, ko e kakai kuo ikuna, naʻa nau hūfanga ki he Lami. Ko e Lami honau tokoni ʻi he taimi ʻo ʻenau mamahi. Saame 34, ko kinautolu kuo nau ikuna, ko e Lami naʻa ne faitoʻo ʻa e loto lavea mo e laumālie mafesi, pea mo honau ngaahi kafo. Ko e tāpuaki, ʻikai ke nau toe fiekaia, pe fieinua. ʻIkai ha toe momoʻi lave kiate kinautolu ʻa e laʻā mo e ngaahi meʻa fakavelehia. He ko e Lami ʻoku ʻi he loto taloni, te ne tauhi kinautolu ʻo hangē ha fanga sipi. Te ne fafanga mo fakainu kinautolu. Te ne tataki kinautolu ki he ngaahi matavai ʻo e vai ola. Kae holoholo ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Talamai ʻe he punake, ʻikai ha toe mamahi, ka ko e fiefia pē. Ko ia e fakamoʻoni ʻa e ʻaposetolo ki he foha ko eni, ʻia Tīmote, mo ʻene kamato, ʻa e fāmili, kuo ne tau ʻa e tau lelei. ʻE faʻē ko ē. Kuo ne lavaʻi ʻa e fakapuepue. Naʻa ne tauhi mai ʻa e tui totonu. Kuo tuku tauhi maʻana ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni. Kuo tuku tauhi kiate ia, ʻe faʻē ni, ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni. Ko e fehuʻi ki he kau ikuna tokolahi ko ē. Naʻa nau ikuna ʻi he. Pea tali mai he punake, ko e taʻataʻa naʻe tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Naʻa nau kātakiʻi e ngaahi mamahi ʻo e maama mamahi. Pea fō honau kafo ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko eni ke tau toe hiva ai, ko e 540, fakamolemole ka mou meʻa hake ke tau hiva. ʻE, ʻe, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Te u lau atu ʻa e veesi 2, pea mo e veesi 4, pea mou toki hiva mai he veesi 4. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, he nofo langilangiʻia ʻalofi ʻo e hau. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Veesi fakaʻosi. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tau lotu. ʻEiki, ʻEiki ʻa e ʻAfiona ko Sihova Sāpaoti. Ko e ʻOtua lauʻitāniti. ʻOku kamata ʻiate koe, pea fou ʻiate koe, pea ʻe ngata ʻiate koe ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e efiafi ni ʻoku mau fakamoʻoni ki ai. ʻE ngata ʻi he ʻAfiona mo e moʻui ikuna kuo fai ʻe hoʻo kaunanga ko ʻAna Pesiuhe. Pea ʻoku fakatahataha ho siasi ke fai ʻa e houa lotu makehe ko eni. ʻOku ʻi heni e houʻeiki pea pehē ki he kau matāpule pea mo e siasi. ʻOku ʻi heni e fahu pea pehē ki he kau faifekau mo e kaungālotu, kāinga pea mo e fāmili kotoa pē. Ke maʻa lali ʻa e ikuna kuo fai ʻe hoʻo kaunanga. Taumaiā ko e fononga naʻe faingofua, naʻe faingataʻa, naʻe hopohopokia. Ka naʻe fakamamaʻu ʻa ʻene kāpasa folau ki ʻitāniti. Pea ko e ʻaho ni ia ʻoku mau ʻi heni ke hiki ʻa e fakafetaʻi ʻa e ikuna kuo fai ʻe hoʻo kaunanga ʻi he fononga ʻi taimi ki he ʻitāniti ʻo e ʻAfiona. Mau vakai ki heʻene moʻui, moʻui naʻe fai tōtōʻi he tauhi hono fāmili, fai tōtōʻi he ngāue Siasi Tonga, hiki ki Nuʻusila fai tōtōʻi, pea na moa mo e fānau, pea mau fakafetaʻi atu. Mālō he fua e ngaahi kavenga, pea kuo ikuna, pea fehuʻia he himi, ʻAna Pesila ke ikuna he hā? Pea fakamoʻoni mai, ko e taʻataʻa ne tafea ko e ivi ʻo e Lami. Pea mau fakamoʻoni ki ai, he ʻoku hā pē ʻa e fua tenga ne tō he loto fale ko eni. ʻA e ohi tama, pea na tuʻu ʻi mui ke teketeke, ke poupou he ngāue ʻa e kau faifekau, he na moa he tauhi ʻa e fanga sipi. Pea ʻoku fiefia, pea ʻoku ou tui ʻoku fiefia ʻa hoʻo kaunanga he ikuna ʻoku ne fai, mo e taliui ke ʻalu, heʻene vakai ki mui. ʻOku ʻi ai e ngaahi huli lelei ʻi he loto fale. Fakafetaʻi ʻEiki, mau fakafetaʻi atu ki he moʻui naʻe ʻikai nofo pē ki hono fāmili, ka naʻe ngaohi fānau ke kau he lele he pua, he pue, he tō e fuka, ko e ngāue ʻa e ʻEiki. Mau fakafetaʻi atu. ʻOtua Māfimafi, ko e ʻaho ni ia. ʻAho ni ia kuo tatala mai ho kaunanga. Ka kuo ne ʻomi kiate kimautolu ʻa e fekau ʻo e efiafi ko eni. ʻE ngāue pē ka ʻi ai e ʻaho. Te mau tuʻu, pea mau ongona, pe ko e ikuna fēfē kuo mau aʻu ki ai. Mālō. Mālō ʻEiki. Mālō e maʻu. Mālō e maʻu kakai. Fakatuʻalanga. ʻAonga ki he ngāue ʻa e ʻAfiona. Ko e mau lotu pē ia. Tuku e ngaahi moʻui kotoa pē ʻa kimautolu haʻahaʻa ni. Ke teu pē mo e mau ʻamanaki lelei ke mau ikuna ʻi he Lami, pea mau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, pea hangē ko e folofola, te ne pukepuke kimautolu he ʻaofinima ʻo e ʻAfiona, he ʻikai lava ha taha ke ne toʻo ia. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki. Pea mo e hū pē mo e loto fiefia, pea neongo ʻoku huʻi loʻimata ʻa e fiefia ʻo e efiafi ni, ka kuo taalo pē ia. Kuo lava e taulelei. Kuo lava e fakapuepue. ʻOku toki ʻomai ʻa e muʻomuʻa ki he ʻitāniti ʻo e ʻAfiona. Ko e mau lotu ia. Ke mau huʻi teunga. Pea mau ʻai teunga. Feʻunga mo e ʻitāniti ʻa e ʻAfiona. Ko e feinga ia ʻa e Kalisitiane. Ke mau ʻai e teunga he ʻaho ʻo e ikuna taau. Pea mo e ʻitāniti ʻo e ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, mau lotu kiate koe. Hapai atu ʻa siʻi Toakase pea pehē kia Vaimoana, mo e toenga e fānau mo e fanga mokopuna. ʻOku mau manatu ʻa e ongo faifekau, pea mo e ngaahi fatongia ke fakakakato. Mau lotu ki he ʻAfiona, ke fakatokamālie e fakahaʻele, ʻe teu atu ki he fatongia. Ha ʻaho ʻoku langi maʻa, ha ʻaho ʻoku ngali ikuna, ha ʻaho ʻoku fiefia, ha ʻaho ʻoku melino. Mau lotu pē ia ke talifononga ʻa e ʻAfiona mei Tonga ki he teu e fakafolau ʻoku fai atu. ʻOtua Māfimafi, mau lotu pē kiate koe. Ke ke hiliō pē ʻa hoʻo ʻAfio he moʻui ko eni. Pea mo e moʻui ni, fononga ai hoʻo kaunanga ko eni. Pea mo e tali ikuna kuo ne fai he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻEiki lelei, mau lotu kiate koe. Tuku pē ke mau hoko ko e kakai ʻoku tulituli pē ke ikuna. Ko e kakai pē ʻoku ʻilo ko e ʻAfiona ia, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Nofo ai, nofo ai he fāmili mo e teu ʻo e fakamāvae. Nofo ai he siasi mo e teu ʻo e fakahekeheka. Mo mautolu kotoa pē. Nofoʻia homau loto ʻa e moʻoni ʻo e fononga ʻoku mau fai. Ko e maka mau tuʻu ai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻe mau ikuna ai he ʻitāniti ʻo e ʻAfiona. Mau hapai kotoa hake ʻemau ngaahi moʻui ni kiate koe. Fakaaʻu ʻEiki, pea ke muʻomuʻa, pea mau muimui atu. Mau lotu ia pea mo e hū, he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻe Tamai, ke ʻomi e Laumālie Māʻoniʻoni, loto ʻofaʻanga ʻi he kaunanga pea mo e fononga ʻoku ne fai. Pea pehē kia Sisi, ʻOnahi, kae fai pē taʻengata. Mālō. Tapu pea mo e ʻOtua Māfimafi, ne ʻafio ʻi ho fale toputapu ni. Tōkapē pekia fefine ko ʻAna Peseuhi. Fakatulou atu Kalaile Sipu. Fakaʻapaʻapa atu ki he fahu fefine ko Pauline Taufa Aleamotuʻa. Fakatulou atu ki he faifekau pule, ʻEiki faifekau tau kaungā kau ni fakatonga, vāhenga Kolomotuʻa, Mele Mausia. Tulou atu ki he faifekau pule ʻo e ʻapi kotoa ko Maʻafu, ʻAminuoki. Pea pehē siʻi tangataʻeiki faifekau Tafuna. Fineʻeiki Palesiteni kae ʻumaʻā siʻi kau fineʻeiki faifekau. Ko ʻeku fakamālō te u toki lea tatau pē ʻanai. Ka ʻoku ou tuʻu pē au ke fakahā ʻa e tō folofola mo e ngāue kuo mou fai, ʻoku kai pea mo inu ai mo hoku loto fale. ʻE toki fakakakato pē hoku fatongia, ʻoku fakahoko atu pē muʻa ki he siasi pea mo kimoutolu kotoa pē kāinga ʻofa. Ke tau fai ʻetau ngāue malanga fakatukutuku ʻi he hiva. ʻI he momeniti ko eni te tau hivehiva atu pē mo fai e feʻiloaki. Ka toki fakakakato ʻa hoku fatongia ʻe tāpuni e puha fefine ko ʻAna Peseuhi, ʻe fakahāʻele atu he taimi 11 pē ʻo e pō ni, ke fakafoki ke teuteuʻi, ke teu e folau ki fakatonga ʻi he uike kahaʻu ʻo e Pulelulu. Tau hivehiva atu pē ʻo tau talitali ki he fatongia ʻo siʻi kau tangataʻeiki faifekau ʻo e efiafi ko eni. Mālō atu. Kōteni Tuʻa, ke kātaki ʻo ʻunu muʻa ha meʻalele koeʻuhi ke poloka e feituʻu ko ē ke tau ai. Ke maʻu e meʻalele ʻa e fāmili ke tau ai ke hū ki he fatongia ʻi he ko eni. Pea ʻoku kole atu, ʻuhinga pē hoʻo meʻalele ko eni pea ke fakamolemole. ʻO ʻunu ha meʻalele ko ē, takai pē kei ko ē ʻi lalo ko ē, takai mai ki mui lahi pākingi ai. ʻAtaʻatā e pākingi ke tau ai. Ko e Toyota NDU 16, NDU 16. Ko e meʻalele ʻe taha ko e GBY 637, Lanu Kulokula. ʻOku ke tau he musie, kātaki ke maʻu e kau uōteni ke ke tahaʻi hoʻo meʻalele. Kae fakaʻatā muʻa e feituʻu ko ia ke tau ai e meʻalele ʻa e fāmili. Ko e meʻalele ʻe taha, ko e NNE 424, November, November, Echo 424. Ko e Toyota mo ia. Fakamolemole, kae ʻunu e meʻalele fakaʻosi ko e RQD 18. Meʻalele ʻoku kole atu mo kātaki, ko e uōteni ʻoku nofo pē tuʻa ʻo ʻikai ke nofua e tau ki he ia he ʻaho ni. Fakamolemole ʻo ʻunu meʻalele. Mālō. ʻE Fai e hano pese uhi. Fanongo atu ki he hiva mai hoku kāingalotu. Ka ke toka pē, kau fakahoko hota fatongia. Kimoutolu ko ē ʻoku ʻikai ke kau he folau mo e fāmili. Ko e kole atu ko e taimi eni hoʻomou feʻiloaki. Ko e toe kuata ki he hiva ʻoku tāpuni e puha kae malangaʻi ʻo e fefine ko ʻAna. Ko e kole atu ia ki he fāmili mo kimoutolu pē ʻoku ʻi fale ni, ʻikai ke kau he folau. Ko e toe kuata ki he hiva ko e tāpuni e puha kae fakakakato e ngāue ʻa e kau faifekau. Kole pē ki he kau hiva ke hiva pē, mālō muʻa e hiva mai. Kau hiva ʻa e Siasi Pule Laʻā. Pea ʻo e fefine ko ʻAna Pese, ui. Mālō. Poto ai, fatongia ʻi he lotu. He naʻa ke kilinga. Ke ke lau ai ʻuli. Ka ke toka ʻi he nonga, koeʻuhi ko e faiva mai ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e Laumālie ʻe ʻiate koe. Moʻoni ʻa Paula, te u ʻalu ʻo malangalanga ʻi ʻakau. Te u polepole tangata ʻi ʻakau. Kae mavesi te ke fakamavae au ko e toe meʻa ʻi māmani. Te fua ho kolosi. Toka ʻo falaia. Fakatapu. foki, toe pē kiʻi kau feʻiloaki eni. ʻOua te hoko mai ngata pē meʻa naʻe hoko ʻanenai. Mālō, mālō Pauline, mālō, mālō Kalaile, mālō Siofa, ko ʻAna Fefine ia. Mālō, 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 mālō. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ko hoku nima taʻe sio ki ai ʻo ʻikai ko ha kehe, naʻe ʻikai te u haʻu mo kitautolu ha meʻa mei māmani ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Tau fakamālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Tau lotu, let us pray. ʻOku mapelu mo e lau ʻa e maka ko Loupua, he mapaki ʻa hono fā kaukaua. Pea ʻoku tengi ia ʻe fine Touhingano, he kuo kafo ʻa e tau ʻalo. Kuo ongongona ʻi he ʻapi ko Alafoʻou ʻa e tengihia mo e lau ʻaitu ʻo e manatu. Pea pehē ʻa e tengihia mo e fakafua ʻoku ongona ʻi Pulelaʻā mo e vāhenga. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ʻi he tau mateaki maʻa e ʻEiki, he kuo nau tau ʻa e tau lelei. Tali muʻa ʻEiki ʻemau hū mo e fakafeangai ni, hifo ha kelesi maʻa e fāmili mo e siasi, he malanga fakamāvae ʻoku mau fai ni. ʻĒmeni. 574 ʻo e himi, 574. Ko e tau hiva, ko e hā nai ʻa e kakai kofu hinehina ni, he ʻalofi ʻo e langi, ofi he ʻafioʻanga. Siʻi tākanga ʻena ia, ʻa e ʻEiki. Hono kaungā mamahia, he fekuki mo e fili. Siʻi kakai naʻe ʻefihia, fou he hala faingataʻa. ʻEnau fuʻu fepelena mo e ngaahi tau fita. Mata tolu ʻenau tuʻu, heli, kita, mo māmani. Lahi fau ʻa honau ngū, ʻikai ava ʻenau fai. Naʻa nau tau ʻa e tau lelei, hanganaki muimui, ofi honau kapiteni. Ko e vaivai pē kae toli, ko hono ō pē ʻenau aʻu he taloni ʻo e Lami. Kau pē ʻene ngaahi tau, kau ʻi hono langilangi. ē, ʻosi honau fatongia. Tā e fili fua pē, lava ʻenau ngaahi hia. Naʻa nau fō pē honau kofu ʻi he toto ʻo e Lami. Maʻa ange he sinou, tau mo e langi. ʻOi, ʻenau monūʻia ko e kovi kuo hili. Toe pē ʻa e fiefia he feʻao mo e ʻEiki. Fai ʻe ia honau fafanga, tufa ʻenau fuʻu koloa, holo honau loʻimata, fakainu ki vai ola. Mou meʻa hifo ke tau lotu. Pisa ʻa e tō ʻa e faʻahinga kaukaua. Naʻa nau kaukaua pē ʻi he fale ʻo e fāmili. Naʻa nau kaukaua ʻi he lotu mo e tui. Pea kuo nau huʻi mahafu ʻo tuku ʻa e tau. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Ke ke fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani pea mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai. Pea ke pehē, hako ʻo ʻĀtama, foki mai. ʻIkai nai ʻOtua ko e pō ni ia? ʻOku ke ui ki hoʻo kaunanga ke foki ki ʻapi. ʻA e ʻapi naʻe tala ʻe he ʻaposetolo, ke u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi moʻo kimoutolu. Pea ka hili ia te u toe foki mai ke maʻu atu ʻa e kakai naʻe tui pīkitai kiate au. Ko e fakafetaʻi ia ʻo e pō ko eni. Mau ʻunuʻunu mai ai ʻOtua, houʻeiki, kae ʻumaʻā e fahu, tangataʻeiki faifekau ʻo e potungāue, kae ʻumaʻā e faifekau pule mo e kau faifekau, ongo sētuata, kae ʻumaʻā e siasi, ʻisa e kiʻi fānau, e ngaahi makapuna, ke mau fakamoʻoni fakataha he pō ko eni he ui ʻa e ʻAfiona. Siʻi ʻAna Lautaimi Soakai Pese Uhi, ke kei fakamoʻoni ʻi he tauhi ʻOtua naʻa ne fai. Ke fakamoʻoni pē ʻa e ʻaposetolo, kuo ne ikuna ʻa e tau lelei. Pea lava pē mo e ngaahi fakapuepue ʻo e moʻui. Pea mau kau fakataha ai he efiafi ni ʻOtua. Ke fai ʻa e malanga, ke fai ʻa e fakamāvae fakaʻosi. He ko e faʻē naʻa ne tōnunga ʻi hono ngafa pea mo e fatongia. Neongo naʻe muʻomuʻa e husepāniti ʻOtua ki he ʻapi kuo ke teu. Naʻe ʻikai tuku ai ʻa hono fatongia. Pea mau kalanga fakataha pē ʻaho ni ʻOtua. Naʻa ne ui pē ki he ʻAfiona koeʻuhi pē ko hono ʻEiki ʻaki ʻene kalanga. Ka naʻa ne tui ʻaki pē ʻa hono loto, ko koe ʻEiki Sīsū naʻa ke pekia pea ke toetuʻu pea mei he pekia. Toki tala he ʻaposetolo, ko ia ia e fakamoʻui. Fakafetaʻi ia he houa ko eni. Neongo kuo ne toka he fakalakepā ʻo teu ki he fononga ki he ʻAfiona. Ka mau kau fakataha pē ʻOtua, ke mau fakahekeheka. Ke mau tangi mo kinautolu ʻoku mamahi. Ke mau kanga kau fakataha he fiefia ʻe ʻOtua. Ke mau ʻilo pau ko eni ʻa e potu naʻe fai ki ai ʻa ʻene fononga. Naʻe ʻilo pē ʻAna ʻe ʻOtua ʻe siʻi faʻē Fitani. ʻE ʻi ai e pō pehē ni ʻa he moʻui. ʻE ʻi ai e ʻaho pehē ni ʻa e ʻOtua ʻe fai ai ʻa e māvae. ʻE ʻi ai e ʻaho pehē ni ʻa te ne taliui ai ki he ʻAfiona. Pea naʻe ʻikai tuku hono ivi ʻe ʻOtua. He naʻa ne toʻo mai ʻe ʻOtua ʻa e mahafu tau naʻe ʻoange ʻo foaki kiate ia. He kau holomuʻa, ʻa e kiʻi tengai mūsita naʻe tō talu mei muʻa. Fakafetaʻi naʻe ʻi ai e kelekele fā he moʻui pea mo e fonongaʻanga. Naʻe fai ai ʻa e tupu ai ʻa e faʻē Fita ko ē. ʻE fai ai ʻene fakalaulau kau ʻi hoʻo ngāue ʻOtua. He pō ni, mau fai ʻa e fakamāvae ʻo e faʻē Fita. ʻIsa, ʻoku mau tangi pē ʻOtua he māvae. Ka fakafetaʻi homau laumālie ʻi he potu kuo ke ui ki ai ʻa hoʻo kaunanga. ʻOtua, ko e fakafetaʻi ia he efiafi ko eni. Moʻoni e tala ʻa e Saame naʻa ne fakaʻolunga pē. Fakaʻolunga pē pea ki heʻene ofo hake. Tā ko e ʻAfiona ia ʻe ʻOtua. ʻOku ke fai ʻa hono fakaʻolunga. He toe ʻi ai nai ha toe fakaʻolunga ʻe ʻOtua te mau hanganaki ki ai. He ko e ʻAfiona ia ʻi hoʻo pule mo hoʻo ʻaonio. Te mau fakamoʻoni fakataha ʻe ʻOtua. Kuo ne luva mai ʻa hono ngaahi ngafa. Fatongia fakafaʻē naʻa ne fononga ai. He kuo ne ikuna ʻa e taulelei. ʻIsa, naʻa ne tanumaki ʻa ʻene tui totonu. Naʻa ne tuʻu fakataha ʻe ʻOtua felupe. Loto fale ʻo e fāmili. Ke ʻomi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e toʻu tangata ʻoku mui hake. Ke fai ʻa e tōtenga ʻe ʻOtua. Koeʻuhi ko e tui. Pea mo e falala ʻOtua ʻoku mau fononga ai. Ke tānenei ke mau māfana noa ʻe ʻOtua. He ʻilo fakapapau he senituli ʻo e lotu. Kuo mau hokosia he fonongaʻanga ʻo e moʻui. Naʻe ʻi ai e kau holomuʻa. Pea fakamoʻoni ki ai e faʻē ko eni. Kae ʻumaʻā e husepāniti kuo ne muʻomuʻa. Ko eni ʻa e potu ʻoku fai ai ʻa e fakamoʻui. Ko eni pē ʻa e potu neongo ko e hā e masiva, neongo pe ko e hā e koloaʻia. Fakafetaʻi ʻOtua. Kei sātai pē ʻa e ʻAfiona ʻi he fonongaʻanga pea mo e moʻui. Ke lave ai e loto fale pea mo e tuʻunga fale ko eni ʻi he fonongaʻanga ʻe ʻOtua. ʻOtua ʻi he loto ni. ʻOku mau hapai hake ki he ʻAfiona. Koeʻuhi pē ko e fononga ʻoku fai. Siʻi fānau. Kae ʻumaʻā e ongo faifekau. Kae ʻumaʻā e siʻi viliuhi. Ngaahi makapuna ʻe ʻOtua. Nau haʻo pē he māvae kuo fai. ʻA e taumaiā ʻoku mau lavelave ʻiloa ʻe ʻOtua. ʻA e fufū e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku tala he Saame. ʻO fakapulupulu ʻaki ʻa hoʻo kaunanga he moʻui pea mo e fononga. Pea fai ai ʻa e ikuna he pō ko eni. ʻOtua ko e faʻē naʻe fakatoumataʻu. Fakataha pea mo e husepāniti he ngaahi ngafa pea mo e fatongia. Naʻa ne ʻi tōkanga, naʻa ne ʻi falehanga. Naʻa ne ʻi he fāmili kae ʻumaʻā e lotu pea mo e siasi. Ke fakamahino ʻe ʻOtua e folofola. Ko e tui ke pīkitai. Pea naʻe ʻikai tuku hana ivi ʻe ʻOtua. Naʻe kei fai fakautu mauku pē meʻa kotoa pē. Ko e meʻa ko e pō ko eni. Ko e meʻa naʻa na ʻilo, ko e hikihiki tēniti pē eni ʻoku fai. He pō ko eni ʻoku mau fakamoʻoni fakataha atu ʻOtua. Fakafetaʻi. ʻA e maʻu faʻē. Fakafetaʻi e maʻu koloa maʻa e potungāue fafine. Naʻa ne hoko pē ko e fefine akonaki. Naʻa ne hoko pē ko e tauhi mālōlō. Naʻa ne fai pē hono ngafa. ʻIlo pau pē he faʻē ko eni. Ko eni ʻa e potu te u feʻiloaki ai pea mo hoku ʻEiki. Pea naʻa ne nofo pē ʻo puna loto ki ai, lotu ki ai, ngāue ki ai, pea mateaki ki ai ʻa e moʻui. Pea ko ia ʻa e pō ni mau fefakamoʻoni ʻaki he pō ko eni. Fakafetaʻi e maʻu koloa lelei. ʻInasi ai e siasi. ʻI he teu naʻe fai he fāmili. Pea ko e mau lave he pō ko eni ʻoku mau fefakamoʻoni fakataha pē ʻOtua. ʻA e tauhi lotu naʻa ne fai. ʻA e tauhi ʻOtua naʻa ne fai fakataha pea mo e husepāniti ko ʻene mamaʻo atu. Pea kuo ne ʻomi ai ʻOtua ʻa e pate ke fai hono leleakiʻi ʻe he fānau kae ʻumaʻā e ngaahi makapuna. Ko e mau lotu ia. ʻOmi muʻa e nonga ko ia ʻoku tatā he ʻatamai kotoa pē. ʻA pulupulu ʻaki ʻa e ongo, ʻa e fānau kae ʻumaʻā siʻi ongo faifekau. Siʻi Vili kae ʻumaʻā e fāmili. ʻUlumotuʻa. ʻUmaʻā e houʻeiki kae ʻumaʻā e fahu ʻoku meʻa. Tuku muʻa e nonga ke ke fakafiemālie ʻaki kinautolu. ʻI he peau tupukoso ko eni kuo tō he loto fale ʻo e fāmili. Pea ʻOtua mau hapai hake ha ʻAfiona. Tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e ongo sētuata pea mo e siasi ʻo Pukelaʻa. Kae ʻumaʻā e ʻOtua e ngaahi kupu fekauʻaki, e ngaahi maheni. E ngaahi fāmili kotoa pē, ngaahi kaungāmeʻa. Kuo mau tuku e ngaahi moʻua, ka mau ʻi heni he pō ni ke fai ʻa e fakahekeheka ʻa hoʻo kaunanga. Tuku muʻa hono nonga ke ʻiate kimautolu ʻa ia ʻoku tatā he ʻatamai kotoa pē. Fai ʻaki ʻa e fakafiemālie ʻOtua. Fakanonga ngaahi loto kotoa pē. Kuo huki tonu ai e faingataʻa ʻo e pō ko eni. ʻEiki, mau hapai hake ʻAfiona ho tamaioʻeiki. Ka ko faifekau, ʻa e pekia, tauhi fakalaumālie maʻa e pekia. Ko ia mau loto, hapai hake kiate koe ʻOtua. ʻOmi ʻa hoʻo folofola. Fai ʻaki e fakanonga mo e fakafiemālie. ʻO māfana ai hono laumālie ʻOtua ke ne ʻaʻau mai e tāpuaki pea mo e moʻui naʻe fononga ai ʻa e faʻē ni. Mau ʻOtua kimautolu he pō ko eni. Mau ʻOtua ʻe ʻOtua, fai ʻaki ʻetau feohi pea mo e ʻAfiona ʻi he ʻapitanga mamahi ni. ʻEiki, ko e mau lotu ia. Kole kotoa pē ngaahi ʻoni meʻa ni ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ngāueʻanga ʻo māvae pea mo e faʻē Fitani, Saame 90, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga, toʻu tangata mo e toʻu tangata. Teʻeki ai fakatupu e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lau kuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mokaʻi mūsie. Pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻutāfuʻua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa, pea ʻi ho houhau ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu, ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoʻo vikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa? Pea ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia. Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki ho futu ē, ʻo lolou telia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau ngaahi fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona. ʻA e ngaahi taʻu kuo mau feangainga mo e kovi, ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki. Pea ki ʻenau fānau ho langilangi, ʻio, kiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. ʻE ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima, ʻio, ko e ngāue ʻa homau nima ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Kole ki he kau hiva, fai haʻatau hiva fakafetaʻi. Fakamālō atu ki he kau hiva he hiva fakalavelave ʻo e malanga fakaʻeiki he pō ko eni. Ko e ua e folofola ʻe tau fanongo ki ai, he malanga fakamāvae pea mo e faʻē Fitana. Tō ia pea mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, ʻUluaki Kolinitō, vahe hono 15, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. Ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻa e fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Kae takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi. Hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻoku fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻoku tukuange ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai. ʻO ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa mate, he ʻoku lau naʻa ne tuku ke ʻi lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻAisiana Taʻeloto, naʻe mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ke hoko ki ai. Ko ha momoʻi tenga pē. Ha uite nai pē ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻa e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, pea ʻe utu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻE tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻE tō ko e sino fakaekakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, ka ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui. Pea naʻe hoko ʻa ʻĀtama ki mui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tukufakaemāmani ia. Ko ha meʻa efu, pea ko hono ua ʻo e tangata, ko e tukufakalangi. ʻIlonga pē ʻa e anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tukufakalangi na, ʻe maʻu ia ʻe he faʻahinga ʻoku tukufakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tukufakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻO maʻa hakosi e ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai ke tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, ka ko kinautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha. Pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ho ikuna? ʻE mate, ko fē ho ikuna? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala. Pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ke ne tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengāue ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻI hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻo ʻikai ko e laufānō ia. Kole atu ki he fāmili, ko e taimi eni ke tau fanongo ki he piokala. Tapu pea mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, tapu ki hono ʻaho tapu, pea mo e Saione kuo fakatapui ke fai ai ʻetau fakafeangai. Tapu atu ki taumuʻa mo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Tapu kia ʻAna Lautaimi Soakai Peseuhi, kuo ne ui kitautolu ki ha maʻunga kelesi makehe ʻo e pō ko eni. Tapu atu Kalaile, kau maʻa houʻeiki. Tapu atu kia Teki ʻo Vailahi, Māsila, pea ki he loto fale ʻo e fāmili. Tapu atu kia Tokaifangaʻuta Soakai mo haʻa matāpule. Tapu ki he faifekau pule, faifekau tauhi e potungāue, kau maʻa haʻa taulaʻeiki. Tapu ki he ʻulumotuʻa, fānau mo e loto fale ʻo e ongo fāmili, Uhi pea mo Soakai. Tapu ki he sētuata lahi, kae ʻumaʻā e siasi, ʻa e ngaahi maheni, ʻa e kaungā pilikimi, mo e kaungā ongo, kuo mou meʻa mai he pō ni, ke tau kau ʻi he malanga fakamāvae ʻo siʻi faʻē ʻo e loto fale ʻo e fāmili. ʻAtā moʻoku ke ʻoatu ʻa e piokālafi ʻo e kiʻi finemotuʻa ʻoku tuʻunga ai siʻomou ongosia mai. Ko ʻAna Lautaimi Soakai Peseuhi, Naʻe tupu ia ʻi ha ongo mātuʻa ko Vika Sīvoki ʻOnomuka mo Tonga Leleka, pea mo e tangataʻeiki ko Taniela Soakai ʻo Felemea mo Tonga Leleka. Naʻe hiki mai e ongo mātuʻa ni hili pē maʻu fāmili ki Tonga ʻEiki, ke ōmi ʻo fai e kumi fonua mo e siofaki e kahaʻu ʻo e fāmili. Ko e hiki fonua naʻe fai ʻe Vika Sīvoki pea mo Taniela, naʻa na ōmi ʻo fakakoloa kinaua ʻe he ʻOtua ʻaki ha fānau ʻe toko 11, fanauʻi kotoa kinautolu ʻi Kolofoʻou. Ko e lahi taha ko Alfred Maʻake Soakai, pekia. Masao Soakai, pekia. Tēvita Soakai, pekia. Lesieli Tisiola Meamata, pekia. Moala Sosefate Soakai, pekia. Taisia Pua Soakai, pekia. Ko Peseli Soakai, pekia. Samiuela Soakai, pekia. Pea hoko leva ai ʻo fika 10 ha ongo māhanga, ʻa ia ko Mafikovi, naʻe maʻu hoa ia kia Sione Maile ko e sekelitali ʻa e Siasi Tōkaikolo, ka kuo pekia. Pea hoko ki ai ʻa ʻAna, ʻa eni ʻoku tau ʻi heni ai, ko hono hingoa ʻoku ʻiloʻi ʻaki he fanga makapuna pea mo e siasi ʻo Pulelaʻā mo e fāmili ko Mā. ʻOku ne ui kitautolu ki he maʻunga kelesi ʻo e pō ni. Pea ko e siʻisiʻi taha e fānau ʻe toko 11, ko ia pē ʻoku kei toe, ʻoku tali mei Tonga siʻi tehina ko eni, ʻAmelia Lataipopua Soakai Malu, ko Noa Latini, ʻoku tau ʻi heni. Naʻe fāʻeleʻi kotoa e fānau ko eni ʻo hangē ko ʻeku lave ʻi Nukuʻalofa ʻi Kolofoʻou, pea ʻoku nau angai. Ko ʻAna naʻe ako pē e ongo māhanga ko eni kātoa mo e fānau he GPS ʻa Nukuʻalofa. Pea naʻe mahino pē hūfanga he fakatapu kae talanoa mahino, ko ʻAna ia naʻe hangē pē ʻene tōʻonga ʻaʻana ko e fakalahi hono fanga tuongaʻane. Ka fuhu ʻe fuhu ʻa ʻAna ia. Pea ka ʻalu ki he fāmili ʻoku kehe pē ia. Naʻe kehe pē ia mei he ono māhanga, ko e taʻahine angamamalu. Kae kehe, naʻe mali faifekau foki ʻa Mafikovi ia. Ka ko ʻAna, ko e anga eni ʻene moʻui. ʻOsi pē mei he GPS hū hake ʻa ʻAna ki Kuini Sālote. Lolotonga pē ʻene ako ʻi Kuini Sālote, pehē leva ʻe ʻAna, te u nofo au he ako ʻo tokoni ki he ongo mātuʻa, kae ako e kau tama ʻia koe. Naʻe hangē naʻe natula pehē pē ʻa ʻene moʻui ʻaʻana. Ka ʻi he lahi ange e taimi ʻo ʻAna pea mo e ongo mātuʻa, lahi ange ʻene fanongo ki he talanoa ʻa e ongo mātuʻa ki hona ongo fāmili. Ko ʻAna ʻoku ne maheni pea mo e fāmili kotoa pē. Pea ʻoku ne ʻilo ki he fāmili ʻo Sīvoki, ʻilo ki he fāmili ʻo Taniela. Pea tā naʻe teʻeki ai sio ia ʻi Nomuka, pea teʻeki ai sio ia ʻi Tongaleleka. Ka ʻoku talanoa Tongaleleka pē ia, pea talanoa pē ia ki Nomuka, pea mo e Hala Lulunga. Ko ʻAna naʻe fua maʻu hoa ia ki Haveluloto. Maʻu ai ʻa hono foha. Pea ko hono foha ko ia ʻoku nofo ia ʻi ʻAositelēlia. Pea maʻu pē mei ai ʻene tamaioʻeiki, ʻene taʻahine taha, ko Seilaine Mahe, kuo pekia ia. Pea naʻe toki maʻu hoa leva ʻa ʻAna kia Sione Peseuhi ʻo Kolomotuʻa, ʻo ia e fānau ko eni. ʻI ai ʻa Vaimoana Manukia, maʻu hoa ia kia Faifekau ko Ulu Manukia. Kia Toakase Uhi naʻe maʻu hoa ia kia Tisileli, Faifekau Tisileli Taufa. ʻIa Viliami Uhi, ʻoku ne tali pea mei Tonga, maʻu hoa ia kia Luʻisa ʻo Longolongo, pea mo ʻAmetisi Penitani, ʻoku maʻu hoa ia ki Houma. Naʻe ʻilonga ʻaupito e fuʻu fakaului naʻe fai ʻe Koulu pea mo Tisileli. Naʻe liliu fakaʻaho pē moʻui ʻa ʻAna. Fai pē, fai pē naʻa lotuʻi ʻa ʻAna. Naʻe tō atu e polokutu ʻemau fakatokangaʻi e ngaahi liliu. ʻI ai e tama ʻa ʻAna, ko ʻIsapela. ʻOku nofo atu ʻi ʻAmelika, kuo ʻohi ia hono taʻokete Taisia, lahi ange ʻene mamaʻo ki ai. Ka ko e fakakoloa ko ē ki he fāmili ko eni, hangē ko ʻeku lave, ʻoku hanga ʻe ʻAna ʻo fakatahatahaʻi Fāmili ko ē ʻoku mamaʻo, ʻoku ʻomi ʻe ʻAna. Kau pē taʻahine ko Moana he taʻe fie fāmili. Ko e fie Nukuʻalofa. Kae pehē pē ʻa ʻAna. Tuku e mataʻi laupisi. Ka ne taʻunga Tonga leleka pea mo Nomuka. Heʻikai ke mou ō mai ki loto Nukuʻalofa pea mo Kolomotuʻa. Kāinga, ʻoku ʻikai ha piokālafi fēfē ia ʻo ʻAna. Ko ʻAna ia naʻe heka saliote. Ko ʻAna ia naʻe tufi niu. Pea tā neʻineʻi ke tō e tamasiʻi ia ʻo Kolomotuʻa. He koeʻuhi naʻe fefine pē mo tangata ʻa ʻAna ia. Naʻe heka pasikala. Pea naʻe ʻiloa pē ʻoku ʻi heni ai ʻa ʻene faifekau pea mei Tavatuʻutolu. ʻIsa. Ko e hingoa pē he kolo, ka ko e faifekau eni mo e toto ʻoku ʻi he funga tuʻunga. Ka ʻoku ʻikai ko ha fefine naʻe moʻui fakalaumālie fēfē. Kae tālunga ʻene hiki fonua mai ʻo maʻu hono ngaahi kaungāmeʻa lelei ʻi he siasi. ʻO ʻikai hanau toe meʻa kehe ʻe fai, ko e vahevahe folofola pē pea mo e feʻinasiʻaki. Ka ʻoku ou fakamoʻoni ko e konga kimui e moʻui ʻa ʻAna, hulu atu ia ʻi ha faifekau. Hulu atu ia ʻi ha tauhi ʻaho. Hulu atu ia ʻi ha tangata malanga. Ko e koloa ʻoku ou maʻu mei he moʻui ʻa ʻAna, hili pē ʻa e mālōlō ʻa Sione Peseuhui, pea ʻoange ʻa hono hoa ki Tonga. Naʻa ku fakatokangaʻi ʻene foki ange maʻu pē ki Tonga, ko e taimi lotu pē. Ka tuai e lotu ʻoku tangutu ʻa ʻAna ki ʻolunga lotu. ʻOku ne lau ʻene Saame 23. Pea feinga ke muimui kotoa ki ai e fānau. Pea ko e fakakoloa ha kiʻi taimi te te ʻi ai pea mo ʻAna. Faifekau, ʻoku ou fakamālō atu he tauhi fakalaumālie kuo fai pea mo ʻemau siʻi faʻē masiva ni. Ko e konga ʻoku ou mahuʻingaʻia ai heʻene kiʻi Saame, mo e ngaahi himi naʻa ne ʻoʻi kimautolu ke hiva, naʻa ne ʻoʻi kimautolu ke lau, ua tolu e ngaahi Saame. Ko ʻene ala pē ʻo toʻo e tokotoko, ʻo tokotoko, pea kamata ke mau ʻilo ʻe vaʻe tolu ʻa ʻAna, ʻe ʻalu pē ʻo heka saliote. ʻO toki pehē ʻe ʻAna, ko siʻo tokotoko mo ʻakau ʻoku ne fakafiemālie au. Pea tā ko e kiʻi tokotoko fakatauhi sipi ia. Ko e kiʻi tokotoko ia naʻe maʻu moʻui mei ai ʻa e fāmili. Ko e kiʻi tokotoko ia ʻoku ne ʻomi ai ha fanga makapuna tokolahi ʻo nau haʻa ʻo fakalangilangi ʻenau kui. Pea tā ko e kiʻi ʻakau, ko e mateʻanga fakamā, ko ʻene liliu ia, ko e kiʻi ʻakau ʻoku polepole ai ʻa hono ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ma, ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e fāmili hono kotoa, mo kinautolu ʻoku lepa mei Tonga, siʻo tehina, kae ʻumaʻā Viliuhi, pea mo Luʻisa, ʻAmetisi, kae ʻumaʻā Saia, pea mo e toenga e fanga makapuna, he tali mai. Ka neongo ko hoʻo folau eni kuo ke fakalongo koe, ka ʻoku mavava mai ʻa langi ke tali ha folau, ke toka ko e kelekele pē, ka kuo ke muʻa fononga pē he fononga lahi. Tuʻa ʻofa.